na hindi musaisi etina wakuya saa sita na saa nyanya kiwanza ni makimane saa sita ni siona kasi akilia saa nyanya vinya na sielili kasa monza na anoni maubo kwanzia la uliku mwanake umwe kiwambini ni maofisa mapolisi muthenani wa witho itina wakwate wa sokoni wa matungulu aithosya matumbe mabwikie mwaitu mwena ula unathimiwe na mabatha atano muthinani wa iso kuvunja rekodi ya musembi ula wi mauvyo duniani uu wikika muthinani wa witho itina wakoneka aumilila ngaliko yukumbi musini umwe tuani akiomokie thani na balava na twaiwe mathiko na hau mukando thuisie matialio manzenga na ambuka muziuzu esibiti wa ing'olo tuikunikila maubo wangini kana timu wa muvila wa mau wa Harambee Stars kutandika timu wa Kenya ambao 5 kwa mulutu matha wala manathaukiwe usini wa Kaiti kaundini ya Makueni kwi iyo mawio muthia wa hamaubo mbite muthaiso muchongi kana kwenda ngweze wa kathelu.